A hi yena phorisa Mzamani loyi a rhwalaka maphepha laya a nga ta hi yisa vito ra hansi a hi yena luya mani a yena Mzamani hi yena luya. Phorisa Mzamani. Phorisa Mzamani. Phorisa Mzamani. Ah, mawani u ni vitanela yini na? Ah, ni nga vabyi. Muni ya kwele ka Ndhavezita. Phorisa Mzamani wa mi hi poyinyela ku rhwala maphepha kwala tikweni vanhu va ta mi teka njhani sweswi mi ndlaku swona? Ndhavezita, maphepha lawa mi ma vonaku lawa, lawa, lawa ni ma endlela ku ni ya pimisa. Phorisa ra mina Mzamani loko vanhu va vona mi kha mi rhwala maphepha so va hi tekela hansi naswona a hi vulavulanga ka khansele swilo leswiwani swi ta njhani mi kuma mi kha mi ndla swo hi nga vulavulanga ka khansele? Ndhavezita matlhari hasi. Ndhavezita, mo ni mi byela la i ntirho wa vumbirhi wa mina lowu ni endlaka ku vana ni ta va yisa xikolweni hi wona. E kambe a ni ali sweswo a hi byelanangi loko sweswi no kuma n'wana kha ni ta ntirho wa n'wina ni nga mi byelangi mi ta tsaka n'wina. E-e Ndhavezita no kombela ku khomeriwa mara ma vona ntirho wo wo fana na ku munhu a tsema tihunyi E a rhwalela swibotiboti swa 2 liter e hayi i ntirho wa yena lowu a wu swi loko mina ka ntirho wa n'wina wo ni kha ni khoma vanhu va tihunyi ni huwelela loko ku ri na mikosi Eyi. ni endla swingerengere hi nkarhi lowu mi ni lavaka hi wona ni chayisa hi lowu mi ni lavaka hi wona Eyi. hayi lowu wa sota kumbe ku ri tiholideyi ni tshikeni ni endla sweswo maphepha. Loko mundzuku vo mi hlongorisa va mi vavisa le maphepheni mina ni nga swi tivi mi ta ta ka mina mi ku ni mi lamulela. Hayi ni kombela ku khomeriwa Eh. matlhari hansi matlhari hansi. O mi nga ha ngheni ni ta swi yisa ni ya swi byela lavan'wana ni ta ringeta ku va hlamusela mara na n'wina loko mi ndla swin'wana ni tiviseni. Hayi no ni kombela ku khomeriwa. Hi hanya hi milawu la tikweni leri. Eish. Kwalaho hayi no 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 kwalaho mi vula ntiyiso mara eish, na swi vona ku ni mi yisa hansi. Eyi. Eish, na mina mani sorry sorry ndza Hayi. ni khomeleni. Hi swona.